Bon apremidi tou bann kamarad lapres. Bon apremidi tou bann internot. Bon apremidi tou bann Morisien. Ler li mari, li mari grav. Yer nou gagn konfirmasion ki Pravind Jugnauth inn fer e inn order enn akt de haute trahison anver popilasion morisienn. Mo pou explik zot leka ABSAFE, apre mo pou explik zot kouma zot inn tampered avek ou sekirite e sekirite boukou dimoun, antrepriz, lanbasad, labank e tou seki ena, bann antreprener. Pou nou konpran sa, nou al lor nou tablo, li inportan ki nou konpran kiksoz. Zot trouve, mo ena enn tablo la, ki reprezant leka ABSAFE. Leka ABSAFE, li sou nou responsabilite, ki konekte avek enn rezo mondial, avek enn rezo mondial de kominikasion. Ki vedir nou resevwar data e nou partaz bann data. Savedir, ena enn two-way traffic. Nou ena bann diferan pwin, Malezi, Lenn, Moris, La Réunion, Sidafrik. Mo gran kestion, si Lenn ti vreman anvi fer enn survey personel lor leka ABSAFE, me ena enn landing station Cochin. Me kifer li vinn fer sa Moris? Sa vinn konfirme ki linstriksion sorti depi Moris. Kifer mo bizin al fer enn survey kot mo vwazin, kan mo ena mem zafer kot mwa? Kifer mo pa fer li kot mwa e mo bizin fer bay louke kot mo vwazin? Sa ki nou'nn arive. Parmi tou sa bann, nou dir bann supplier de kominikasion, ena enn konsortiom ki ena enn rezo mondial. Sa konsortiom la, ena Angola Telecom, avek bann diferan lezot partner dan sa konsortiom la. Nou responsabilite lor leka ABSAFE, li aret an Afrik di Sid. Apre, bann lezot pran, kouma depi Lafrik di Sid, li al depi Angola, li monte, li kouver net partou. Nou ena bann diferan pwin, bann pos, kot ena bann kominikasion la, li konekte. Moris, nou la. Ki vedir nou konekte enn rezo mondial de kominikasion atraver leka ABSAFE, ki vedir de done. De done ou sinp sitwayin morisien. Ou kontan lor WhatsApp, ou kontan lor Facebook, ou kontan lor Messenger, me li pas par tou sa la, sa, li osi akote. Bann antrepriz, eski dan sa ler la, zot ti fer anvway bann linformasion zot partner konsernan bann dosie, konsernan bann dokiman, konsernan bann procurement? Eski pa ti kapav la, sa ler la, enn tantativ despionaz indistriel? Donk, ki vedir, bann antrepriz inn an danze. Eski dan sa ler, sa 6 er tan ki ti pe fer survey lor Beau-Rivage akote la, eski bann lanbasad ti pe kominike ant zot e transfer bann linformasion ant zot? Eski bann labank ti pe fer bann transfer darzan, bann transfer linformasion, bann deal? Pou nou konpran ki pe arive dan sa pei la, pou nou konpran ki pase a Beau-Rivage akote, mo vinn dan ou lakaz aster. Nou tou ena enn koneksion elektrisite. Be, kan mo fer enn elektrisien vini, li vini dan enn laparey, li konekte lor rezo, li dir ou, sipa kouran la li bon, ou an sirvoltaz, ou voltaz feb, e ki lanper ou bizin pran bann laparey. Survey sa. Me kan mo al fer enn survey Beau-Rivage akote, me sa bann dimoun ki'nn ale la, ou krwar zot al fer, kouma dir, Ivan Collendavelloo ek Sobrinho get dan lizie, savedir mo get kouler kab, mo note ki ena, mo get lezot kiksoz, mo konte konbien kab ki ena. Non. Ki vedir, mo bizin konekte enn device pou mo kapav lir ki pe traverse. E se la kot sa haute trahison la inn arive. Se la kot ou data personel inn al kelkepar. Se la kot data bann lanbasad ti pe kominike dan sa ler la inn al kelkepar. E se la kot bann antrepriz ti pe fer deal avek zot bann partener, pe rod bann linformasion avek bann fourniser, o nivo procurement, zot ti an danze. Se la kot bann labank ki ti pe kominike ti an danze, parski kifer zot linformasion kapav ale par bann hacker. Pravind Jugnauth inn met sa pei la an danze fas a sa konsorsiom la. Kouma Sherry Singh inn dir ou, ti bizin enn otorizasion de 14 zour par sa bann konsorsiom la pou kapav travay lor sa bann kab SAFE la. Eski nou pa riske trouv nou demin an sitiasion de pei espion par rapor a sa aksion la vizavi sa bann konsorsiom la? Pa bliye ki sa bann konsorsiom la osi, via zot network, zot avoy bann done ver nou pei. Ki vedir, de par lemond, data li rantre, linformasion li rantre. Parey kouma kan nou koz rezo CEB, nou koz elektrisite, kan nou koz rezo fib optik, nou koz data. Kot inn arive, olie ki lapolis konvok Pravind Jugnauth, met enn sarz de haute trahison sou National Security Act e POTA, Prevention of Terrorism Act, parski sa, li ti enn risk osi de teroris ki ti la dan sa rezo la, pran bann done, fer bann atak lor Moris. Ki li fer? Li konvok Sherry Singh pou demin. Kamarad Joseph pou explik zot taler kot bann la rantre, kot bann la fayir. Ki vedir, kestion ki nou bizin poze, ki lintere Pravind Jugnauth ena pou fer enn lekip sorti de Lenn vinn fer enn survey dan Moris, lor kab SAFE, kan sa bann lekip Indien la ti kapav fer survey la depi Cochin dan zot pei? Sa kestion ki Pravind Jugnauth pou bizin vinn reponn. E sa kestion ki komiser de polis bizin poz Pravind Jugnauth, parski la, haute trahison inn fini etabli. Li enn prima facie case. Morisien, mo fer enn apel a zot. Pa zis komant. Koumans reflesi, ki'nn ariv zot. Koumans reflesi lor konbien kab bann la travay. Koumans reflesi dan sa 6 er d'tan la, konbien done inn ale. Kestion ki nou bizin poze, eski dan sa ler la ti ena fliktiasion sa zour la lor nou rezo internet? Parski lozikman, kan nou travay lor enn kab, ki vedir li bese, li diminie, so kapasite li diminie. Zordi, nou'nn ariv enn pwin kot zame inn arive dan listwar de lil Moris, kot enn Premie Minis inn met so teritwar, inn met tou bann stakeholders, direk, indirek, de lekonomi, de lasekirite e sekirite ou zanfan an danze. Ou ena enn Premie Minis ki telman kontan res o pouvwar, ki tou zafer posib pou li. Ou ena enn Premie Minis ki pena santiman pou Morisien. Kestion ki nou bizin poz Premie Minis la ankor, eski li ti ena lintansion pou met enn server lor Agalega ki relie avek sa kab SAFE la? Inn ariv ler pou Pravind Jugnauth, inn ariv ler pou le High Com of India met tou bann deal ki ena lor tou bann proze metro leze, tou bann proze ki nou trouve ankor inn arive, inn finanse, sirtou Agalega, kouma mo'nn dir zot, pena enn pei ki pou investi an lozistik, striktir militer, san ki li protez li. Pena enn pei ki pou donn ou kiksoz kado. Biznes li pa free. E nou bizin kone ki'nn gagne dan sa bann deal la. Nou bizin kone ki'nn pase anba latab, lor latab, akote latab, akote sez, e sirtou lor rezo internet. Mo fer enn apel a tou Morisien, a tou sitwayin. Nou koumans rasanble nou. Parski se sitwayin ki'nn ariv ler pou met lord dan sa pei la. Nou bann, kouma nou dir, institision ki sipoze protez nou konstitisionelman, inn fayir. Inn ariv ler pou ki sitwayin mobilize. Inn ariv ler pou ki nou fer Pravind Jugnauth ale, pa pou kapav atann dezan. Mo lans enn apel a tou sitwayin, tou Morisien, mobilize, mo lord pou desann, li pou arive biento, e nou bizin fer Pravind Jugnauth ale kaziman toutswit kan nou pe desann. Mersi boukou.